by the end of the coming decade, we will be on one of two paths. One is the path of surrender, where we have sleepwalked past the point of no return, jeopardizing the health and safety of everyone on this planet. Do we really want to be remembered as the generation that buried its head in the sand, that fiddled while the planet burned? The other option is the path of hope, A pass of resolve of sustainable solutions. A pass where more fossil fuels remain where they should be, in the ground, and where we are on the way to carbon neutrality by 2050.